Ah, hello. Yung bagarabi tayo amin kakailyan. Medyo naladaw tayo manin na ng rugita. Binunag tayo pa iti relief packs. Hintay deliver itong bigat. Okay. So dahito naibusan ti kwan ti gomil shirts. So ti t-shirt at itakot manurat. Aramid ni manager Derek Marcel Epiabes. So no kayo tagparami ti customize at t-shirt. Kontakin lang ni Derek Marcel Epiabes. Babayan iti PM private message. Hello Anib, okay ba yung sound anak? Pakinig ba? Malakas ba? Mahina? Okay, so ito may ka sangapulo ka tupat nga aldaw. Lalakasan pa. Pigsa ka no kung ano sa nyata. Yan. Okay na. May kasangapulo ka tupat. Ang aldaw ti panagdani tayo kas panangrambak tayo iti bulan ti literatura nga Ilocano. Present manin piman imbag labi tayo kakailyan ke tuloy tayo di pangtud tayo base ni Apong Abe rabanan tayo manin no baliw katiraman na amang kat no naimas medyo namamnaw lang dati nagilian basi ni Judge Costales sakto swak mayat so attack back then mag-iba siya po. Hello po bro Marlon ti nangisagana tayo ti dua man naniw itangan tayo basaan ti Daniuda kano kabalan tayo sang kabasit siguro panang tratar iti panagdaniuda no sang kabasit nasagap tayo at chismis hindi na dyan po so tinsagana tayo apo kada Apo Benjamin M. Pascual ti Lawag ken Sarat Ilocos Norte ken ni Apo Prodigar pa Diyos ti Santa Teresita Cagayan no apay nga pinaggidan tayo isuda lagpada dagito yung may baga nga dua kadagiti nang rura aman nurat ng Ilocano ni Apo Benjamin M. Pascual kat ti naidumdum mga lagip tayo kinkwana kat ti sarita ng first prize di 1988 uno 1999 di tayo mariro meditasyon apay nga ta sabong ani sa Lumina nga naidumdumat ti panangdayaw ni Apo Reynaldo Iduca iti daytoy sarita ta kuna nang nabaling isu ti umuna iti Ilocano literature nga klase ti sarita nga oreno pagbalibalin sukam ket mayat lata oreno tinuti pangrugyam mayat lata mangrugay ti tinga mangrugay ti udi iti una siyay
may isang estilo nga nga mabalin nga tinulad tayo met uno natutulad tayo met uno di tayo man inranta natulad tayo met siyempre no pagrukbabam tayo may isang nga manurat ket mabalbalin ket surutan ba't dahil nasaya at awagas na. So, ngayon, dito yung estilo, ti panag-istorya ni Apo Benjamin M. Pascual, kat, sila istorya, iti lagip na. So, amamot na namang lagip ka, kat, sanmat nga, masapol nga, idi nunana tiyampo, idi bingpay, idi baro, idi natainganan, siyay. So, ang mga istorya kagat ninyo di malagip mo sigon iti balabala nga insaganam tapno og balin nga epektibo dayjay panagstoryam so kasi dayjay nga sarita ni Apo Attorney Benjamin M. Pascual nga nang daydayawan ni Apo Reynaldo Ilope Kenkwana. And ti may isa kadagiti pakalaglagi pampay kuana kadagiti ti karakter na nga ni Kabutimot nga kaduan kadagiti sarita na kat ni Kabutimot ti main character. O yasla dagiti nagda ko mga karakter ni Apo Dionisio S. Bulong no pay nobela dato nga Macario nga nakabamon na namamumot niya po Benjamin M. Pascual iti Kabutimot ni Apo Bagnos Kudyamat namamumot iti kadagiti karakter ng Aguliteg medyo antay lang malagi ito di ginaganda ni Apo Crisostomo Ilustre duming mabalin amin jay tibiyang mat ni Apo Prodigar pa Diyos namamumot isuna iti ababa sarita Daniw ken adam nobela na nga ni pablag iti Banawag award winning manurat ken Mannaniw wapay nga pinagidan tayo isuda ket gaputa iti na minsan nadakamat ni Apo Padyos Apo Prodi nga ikinaminsan nadurudaran lang ay bagbagan ni Atty. Pascual nga dito yung Prodi Carpadios kat tila sinarsari ng alad sinarsari na ti alad ti panagdaniw raksjay nga kahit nang ibaga nga saan base iti teorya wano formal nga panagdani gidandani na nga para kanyak magita awan mat siguro ti dakas na iti panangsari iti alad no amom di alad nga sarsariem kahit uno adda di alad amasari so iti babapan na sila bagbagan niya po Pascual nga sila tsambahan dahil panagdanyo na para kanyak mat awamat siguro ti Riro kuno madi iti kayat panagdaniw laeng no isaludsod iti kat dahil ka di nga panagdaniw mo kat masayaat successful ka di dahil ka di kayat mo nga ipaawat mensahe kat naawatan dahil nakaisang ratan na ayan. So siguro kasi mat siguro ti mabalin ibaga ni Apo Pascual kahit na siguro kuma nga dagiti da Apo pa Diyos kanagiti kabadungalan dagat
padason damat nga muna dagay traditional na panagdanay sakbay dang sariyan da yung alad da siguro tiket ng ibaga ito sa bali ang bangir itibiyang mat siguro na pa Diyos at talikan iti kabalan na panawanan tapno sariyan na ti alad ti dani ng Ilocano. So kasjay tingamin panagdanaw ni Apo pa Diyos kat at verso libre wano free verse nupay at dadagiti sumagmamano nga nasagang tayong dandanaw na adamot alata rima na and adamot dagiti sinurot na nga forma nga iti pamati tayo kat bukod na nga parnoay nga forma. Okay. Minum tayo pa and kas nadakdakamat ko kadi mo nang at unangal daw adda kadi tradisyon nga makuna ti dani nga Ilocano dati kadi nga tradisyon matlang iti ganggan na at panagdaniw kaya so amati akla ang tradisyon dayta ti dani Ilocano no adda kin Ilocano na dayta kas pagarigan dalot ka di dayta wenno dungaw ka di dayta wenno panagatang ka di dayta talaga lang tamutay mat nga traditional nga dani ng Ilocano awanan tayo mat iti sanet awanan tayo mat iti Villanel awanan tayo mat iti Jonah nga da iti Tagalog so di kong korkatay nga da ka di alad yung masapol asaryen burburtya. So siguro mabalin mo ibagang burburtya kada takat damot bugtong iti Tagalog, damot riddle iti English. So kasjay. Siguro na yun ang tayo pa ito sang kabasit makuna tayo iti daytoy. Kalbasa na mabasa tayo ti sagkay sa adaniw da Apo Benjamin M. Pascual ken ni Apo Prodigar pa Dios. Dati daniw ni Apo Benjamin M. Pascual kat nagpablak iti Pebrero 9, 1987. Kapalwan iti Sigsigit. Sigsigit. Makapartuat ti tao iti silaw anaslag. Ngem saan nakas iti init ti saknap ranyag. Pinidil ko tinalamuyot apingping ti agsapa, immisem, imbukirad na dagiti matana. Agtamed na ganus akawayan, ala tumutop, ket numayangyanganen, annuguten agrukop. Nudi mo purusen ti sabong, nukwa na pusaksak, lasbang ken bang luna, at addang agrakurak. Inkiray bitbitwen ibagam pada matatao tumangad ka dikat nakadumog nakakubbo sinarungkaranak tinaglabas a panawen siulimek tinimud ko ti simponya ni Beethoven aglemmeng iti imatang tiramot inget numo may sa daytoy akaradkad ti kayo di masinunoon. Laktawen ti arapap tinunday alawang. Tapno kadagiti init bitwen makidangadang. Saludsudem no napadisi manen ti init apay adag turay arabii nangisit. Ala padak aparso akuton di kay agluksaw
kadagiti papel asimang bayan nyo ingkay mapatalaw. Gusto ngina iti Daniel ni Apo Benjamin ng Pascual na puluan iti sigsigit nga sigit na yung sigit-sigit ti no kuma kawayan sigsigitan jud kawayan pagsisinaan. So kahit nang sawen dagito yung binatog na kat sagdudwa linya, so tunggal dua linya kat adda niti kabukbukodan na kay papanan, adda niti kay may mesa pangarig. So dito nga dani kat buklen iti sumagmamano a pangarig. Dito madani ni Apo Prodigar pa Diyos, napablak lang iti labiit iti banawag iti bilang Enero 1 to 15, 2020. Pinauluan na iti umis-isem adaga. Tumulangen tilamis ket dagiti na itangkarang makalino a pakabuklan pinakaparsuaan agpandilinggan kadagiti napupuskol ng abel ti imen. Dukaisan ti pandiling ni iliw pinanglimnaw a parbangon ket sumirip dagiti dinasapinan a langit ti gargari matakwatan a nabaralat ti sangaw pinagligsayan na rabii. Apirasen ng muna ket riknayen tibara ti tukot ti daga kalyen babayan ti apros dagiti ramay ti maililiwan na bibig ti sabong. Sa pulen ti misteryo ti sangadakulapan na langit di kag sardeng agingga magteng mo tegburayok nga ubbog ni karayo. Maornong daytang ubbog itag sungsungab abubon net-up wow teggut-gutok apos ti kapututan. Rugyan na sakduen na pagpadanom sakbay dumteng ti kalgaw. Anan sata agtultuloy tulatta ti maris ti bulalayaw iti balangat ti eden ti sabsabong ken kinapusaksak iti apiras ti angin. Kadagiti barukong ti sem ken pusong ti kasasamitan na giro. Agrusing rumangpaya ken nagbunga ket sakbay ti panagtabon. Maapiten dagiti naluom mabunga ti anang sab. Unasen ti timrem alinget ken rugyan nga idasar dagiti naarnas at araon. Iti sarukang ti kaimudingan. Iti orasyon agkaradap dagiti saltek nga mulog kadagiti nababaked nga adigi ti puli. Bida mauma mga gek manen iti may uliwan ken umis-isen ataga. Basta nila. So no madlaw yo, no susurutin nyo ti panagdano ni Apo pa Diyos. Kadawian nga tema na kat siklo ti biyag. Uno saan panagkanaig. Uno saan panagdalyasat. So manipod ti pagtainga nagdalyasat kan pagsubli. So kung kanan yung jay niya pay cycle of life ay der nga panagparusing panagmula ag sampaga agani and end. Then daw ka namod dito iti may sapay pasadas no may sapangarig o siguro no saan nga gamamiris na jay magbasa medyo matikaw ta ada tendensya ni Apo pa Diyos nga paglaukan ti duwa no talong nga padas when metapora and
kuno ngayon kahit pasawinan padas kuno metapura kuno istorya kahit na nga ilaga gidanin na so no masurutam dayen nga kanawidan na pa Diyos san ka nga matikawan eh so kasi nga kanayon so masurutam dayen kung kunan niya po hidal ko mga mambiro katitulbak tak nga malukatam dayen nga daniw daksang kasat lang tam dahito lang ti daniw ni Apo Benjamin Pascual nga matanawan tayo daksang kasat mapukpukaw dagiti adong libro tayo di dandaniw and no amirisan tayo iti sigsigit adaniw na nanad mga paiso nga nanad nga nagilatag nagisalpak kadagiti balikas and ito sa sura na na nayas nga basahin na makapartuat ti tao iti silaw anaslag dahil may isang linya na ngem saan nakas iti init ti saknap ranyag agtamed na ganos akawayan ala tumutok ket no mayangenganen ang nuguten agrupop so metapura mo't lang dahito iti biyaga di ba so agtamed na ganos sa kawayan lubing kapay nalakakapay lang mabinor ket no mayangenganen no medyo tumataing kan agad ano gutom, dumtong ko tiyempo, agrog ka. So, kasi mo lang, siklumot lang tibiyag. And kaskong kunakon, tunggal man nura, tunggal man naniw, adan iti trip, trip nga panangyablat. Adan iti, retorika, sining arte ti panagyablat. So dahil pipiliat nga wagas ti panagyablat ko ako sumor ti nakairuamak so siyay sana nasken nga nagnudan tayo ti tunggal maysa nanya ti kayat na nga panagdaniw siguro pagyamanan tayo matipas naan ta tinaskan laeng kat dahito ka diwagas mo kat nalawag dahito ka diwagas mo kat efektibo saan kumot ibagbaga nga magditawagas mo hindi bagaklaan nga nabaligi ka kadi dahita wagas ti panagdani mo nalawag kadi naragsak ka kadi ka dahito panagdani mo patyam kadi nga mananiw ka ay kat no okay no wala na kadi hindi okay diba so asjay and malaglag ko dati kuna idi ni kakatano Daniel Nesperos di paspasuro tayo pala kadakwada siyempre pre-burst ti nakaruaman tayo kuna na orin no pre-burst dati dani mo agad saan nga ng manot linya ti krusonada maka isulatan masapong nga dalatamot oray kaskasano dalatamot organisasyon gusto nga panak-organize di dani mo saan nga kaputa tanlo ditoy dua may isa lima may inem ito darason napengay naraming mo dayay uno dito ka di wagas ti panaglinyam kat saan nga mangpagulo iti anayas ti dani mo okay. And uray no free verse ti dani mo akat surutom latamat ti dagijay di figures of speech
ya and adala tamat musika digi linya sana ka puta reverse kat ali mansulat talaga jay lagi isalpak mo nga balikasan masapang nga dala tamat musika na is pangarigan the music na dati ka ni Apo Pascual Benjamin ng Pascual tatak na mamiris na mga no dati ti ng tawidan ni Apo Arnold Pascual Osetti sigsiglat na nga nagsurat ulit tignan sa dito ni Apo Benjamin ng Pascual lawag sarat katagalawag mat ni Apo Arnold Pascual Osetti agasam kabagyan na ni Apo Benjamin ng Pascual may sa kadagiti kasi siglatan ng mananong ng Ilocano manurat ng Ilocano kapapilyado na pa ni Epsio ni Jose ni Apo Epsio ni Jose ti national artist Ilocano nga national artist for literature pero ni magti kabagyan ni Apo Arnold Jose ate musika nga bigbaga tayan Pon Summit sinarungkaran na tinaglabas apanawen si Ulimek tinimod ko ti simponya ni Beethoven although saan pa nga ka musical kuma ti kasi ti bagbaga ni Apo Reynaldo Iduque okay dayen no kayat iti makabasa iti dani yung adan iti musika na dagiti dandanan ni Apo Reynaldo Iduque and recently madmadlaw tayong makabagal ka dagitoy ta master na ti lengguwahe kada Apo Roy V. Aragon sisiglat na kalagay kaste gaputa nadakamat tayo kini Adi Ronnie Aguinaldo idi nga mabalbalin sirig-sigiran natin panagdano ni Apo Aragon agad siyempre matutulad ng what ay pampamayan ni Apo RBN and oray ni Apo Nesperos nasisiglat na dagiti nga mangusar kadagiti balikas nga umiso iti pakusaran na kin ada musika na ipanungusar da so dito kat ti panagdano yung ngamin kat nalawag dagay kayat mo nga daniwen nya and nang pili ka iti komportable ka metapora and master ka iti lengguwahe ta adda kayat mo nga isurat nga adda kayat mo nga parwaran nga imahe nga metapora yung limitado mo ti kinamaster mo iti lengguwahe magkat medyo magkurang ka no master mo pa iti lengguwahe magkat sakto masabol ka ti kasto nga balikas kasto ti katidog na balikas kasto ti kat nga sawen agad gaputa master mo lang gawin ay dadtoy sakto so wasjay so nga kung kunata yung ano kahit mo tigdani iti talaga nga seryoso adani yung bagang may bilang nga obra maestra may saka digiti nabibuiling nga dani masapon nga digiti requirements master mo ti lengguwahem makapili ka iti pangaring umiso launay amang tiliw iti kayat mo nga idanon na mensahe kay nasabing shot ngem san man kadakas na siyempre da nga nagiti agdamdamo nga agsurat iti Ilocano nga
gaputa ababa ti Daniw bagada pagsursuruan da sa mga dakos lata sila pagpraktisam lang mo't nga sumurat yung nagyablat ti sa may sapay nakairuaman tayo ngamin nga ano ti kaya ti medyo sumao iti medyo naunag kasi kahit kumaunti dumani kung wala tayo medyo okay lang mahit na jay pang praktisan and mayat pa imot nga pagpraktisan ti kung kuna tayo nga dandani parparaangan uno sa rindani istorya sarsarita iti formati dani usually kat makapaison na gito nuno saan napnapno iti rikna pagarog nga daniw okay lang mo dayay no pantay iti sagatan ti uno pagrukudan ti pagpuno nga daniw kat medyo agkapsiw da ta adda talaga dagiti kasapulan ti may bagang pudpudno nga daniw no sarindaniw dumay bagbagada nga sinsinandaniw hawan mo ti sinsinandaniw sarindaniw sarita adaniw dandani ti parparaangan istorya na nakakatkatawa kuno balikas na makaguyugoy iti ararugan iti forma iti sukog ti daniw jay so usually kastoy pwede iti swak nga para radyo daniw iti radyo so sakto dagito iti daniw parparangan ta no radyo nga main cut ko no FB live masasaya at no datay nalakalaan nga maawatan ti basa tayo tapno ikastagat kangrunaan nga kaya tayo nga pasama kat makalilingay makabukay rik na yay no dani nga mang parigat iti panunot iti kritiko o ni scholar akat masapol dito nga may pablaak uno may post iti Facebook tap uno iti vlog tap no iti kasta maadal nga nasaya at iti tunggal balikas iti nga nairaman iti nasadani napay so dito ko mga post dito ko mga serye kat dito ko mga edition kat traditional against kabarwanan samot masapon nga pagsang dumida hindi kahit tayo lang na palagip siguro that dagito ka di traditional laman na tayo kat talaga ka di nga nagdandanid da may segon iti tradisyon ti panagdaniw well amo tayo kas pumada apo honor kabi kat soneto nga talaga ti pangisaksakaban na igidandaniw na ada ka di pa'y sabsabali nga mannaniw tayo nga magdaniwan kat bilyan elmat awan sa ti kasya kaduan na gid kat traditional na dagiti nakairwaman nga tema kinakairwaman nga panagyablat lalo na may papan iti ayat and sunod na duma sanda nga sumagirat iti riknawon iti lagip dagiti babasa ta mabaling nga dito kalanglang ati kasting nga dani sa bali pa yan dani ta makaksid nga saan mat nga talaga nga nagusar iti
tradisyon ti panagdaniw no tradisyon ti daniw aw mo ti baro sa pangarigan kadagiti wagas na uno kadagiti inusar na nga balikas uno ti tupiko na may panggamot usually iti ayat ti baro ti balasang sanmat nga palasam tagdaniw iti ayat ti baro lalaki iti lalaki uno babae iti babae nupay medyo malablab santay na yes dyan nga tupiko well at least tagat medyo mangibati ka ti mangibati ka ti pagmen na men na yung mga basa kadwan na nga gandani kat kaputad da iti abroad daniwan na ni nabati na nga balasang ni kay away nawam mo ti baro sadya inusar na forma aw mo ti baro kada jay istoryada ya anamat nga rin namanan iti apeng nga jay abroad kas bangarigan jay lalaki ti may isa nga aging kay tagat malaglayb ko nga dani nga dani ti may isang anak iti ina ket dani ni apo Kles Birambaod nga daksang gasa ta man malagiban ti title na ayan dan iliw ti anak iti ina na dani na pagkamon yun udi nakibaga na nga nagpauit ni anak iti kwarta kininang na nga bayad ti naglakwan na iti dara na so gasem kaya ipawit na nga kwarta kininang naglakwan na iti dara na so di ba naidumduma mas jay ni kahit kumasawan tapno saan nga may baga nga same dahil dandanin tayo tapno damot pakalaglagi panda iti panagdani tayo no lati dandaniwom kat tattakat daniw ni Apollon Pichay di 1950s kuno daniw ni Leona Florentino di 1890s kat medyo agpanon ka baset daw baro nga may baga tayo so siyay adya lang mat awam mo ti hangko mo nga baga nga dapat experimental dapat moderno ti panagdani tayo among anas nga siyay ure man kit no soneto ti pangisakabam da jay dani mo da barong ibagbagam basta ka jay istorya tayo nga dani ni Apo Rambaod di 1990s dito nga nabasak iti Banawag adda mo lang rima na jay wala rima na dyan nga dani na hindi udi na agad pak ayos solve kas laka dati nga kanta onaran niya gabulan hantay mo maumay ang dangdangag agad ito daw mga makainggan yun ta gitara jay inusap ni brother anang tira okay so kastapay ket itong bigat manen parbarang nga ti tempo tayo nga agsukisok kadigiti trataran tayo aman naniw ken barbarang no dapay mainayon kadigiti kapanunutan tayo may papan iti Dani Ilocano ken panagdani Ilocano padason tayo nga tagsapul iti dani ni Apo Bernardo Tabbada ken ni Apo Honor Cabie ket patuti masapulan tayo nga dani na iti soneto na dita Apo Guillermo Concepcion napay nga dagitoy gaputa nga po Tabbada ket
Dagiti dandan yun nga napaspasa tayo kat nakaruaman na 4 lines at darima na. 4 lines ti kadistansa sa darima na. Ni Apo kabiyay kat kang kanayon nga soneto. Ni Apo Guillermo Concepcion matkat malaglag ito iso na masansan nga mangdani iti Reyna ti Gumil Pilipinas ngem saan tayo pa nga mapapanas jay performance poetry ta may dito sa Marsaro no ngem padasan tayo nga trata rin no adda ka di talaga ng surot adda ka di talaga man nan yung Ilocano may bagatay nga ng surut-surut iti kadagiti tradisyon iti panagdani amangan no iti talaga may bagatay laing nagdandani iti tradisyonal na forma kat malasid kinapo kabi kat amang ano ni Apo Ray Duque matlaing amang ano dagiti dumagat ayad dalaing rima na dagiti ganida and stapay at aganda tayo lata ito COVID-19 papigsaan ti bagi agbalin nga managdaldalos aginana maturog na nasapa kuno maturog kuno mawalbalin maturog iti umdas nga oras at tumar iti vitamin C. Bye.